Nej pom daim clip no nej xav li cas? Peb tug ntxhais ntaus ib tug ntxhais no na. Yog tus thaij koob thiab ces yog plaub tus ntxhais tsim ib tug no na. Kuv mam hais raws li kuv siab xav. Hauv daim video clip no los kuj hais tias tus los muab ntaus ntawd yog tus nyiag los khoom na peb yog. Pab tu siab rau tus tub sab ntawd thiab no na, kuv pab hlub nws thiab os. Kuv nkag siab vim li cas nws ho ua li ntawd thiab no na. Ho pab ntxhais no na, kuv tseem yuav hais kuv ib qho rau qhov ntawd thiab os. Tab sis kuv yuav faij lo lus rau tus ntxhais raug mag ntaus ntawd na. Me naib na, me ntxhais na, mloog kuv cov lo lus no na, yog koj pom kuv daim clip no na. Rau rau siab peem yus lub neej os, rau rau siab khwv yus lub neej os. Yog koj yeej mus nyiag lawv khoom tiag tiag li, muab qhov no coj los ua ib txoj kev kawm no na. Yog koj tsis tau mus nyiag es koj yog neeg ncaj ncees, los muab qhov no coj los ua ib txoj kev kawm thiab no na. Es muab qhov no coj los ua ib txoj kev kawm no na. Ho faj qhov no rau peb tus ntxhais no na, plaub tus ntxhais no na, es ntaus tus no na, ua tsim tus no na. Nej xav tias nej ua daim video no nej muab tso tawm teb chaws yuav qhuas nej los, teb chaws yuav hwm nej los, teb chaws yuav saib taus nej los, teb chaws yuav ntshai nej los, nej heev os. Nej xav tias nej ua li no ncaj ncees os, nej twb hais tias nej yog neeg ncaj ncees no ne. Nyob zoo na yom, kuv cov phooj ywg yom, kuv xav los hais peb lo lus nej pab mloog thiab pab saib ntawm qhov no thiab nej xav puas yog li kuv xav thiab. Tej zaum nws tsuas yog ib tug neeg tsis muaj peev xwm li kuv txoj kev xav xwb yom, thiab kuv niam kuv txiv ib txwm qhia kuv los xwb. Tiag tiag ces kuv haus ncuav ib tag kis no yom, ces kuv los pom kiag qhov clip no ces ib tug me kwv los yog ib tug me nus Hmoob Meskas na, nws tso qhov clip no ces nws kuj los hais txog pab me ntxhais no thiab yom. Ces kuv xav kom nej los mloog kuv hais thiab seb nws puas yog thiab. Ntawm no ces kuv xav hais rau tus me ntxhais uas peb tug me ntxhais muab nws ntaus ua ke ntawd, hnov tus tij laug ntawd hais tias yog nws mus nyiag lawv khoom no na yom. Kuv hais rau tus me ntxhais ntawd hais tias kuv yog ib tug tib neeg txom txom nyem, kuv kuj ntshaw luag na, peb txoj kev txom nyem mas peb yeej ntshaw luag, tab sis koj yuav tsum tau muab lub dag zog mus pauv. Yog hais tias koj ua tsis tau yam ntawd rau koj tus kheej, koj xav tias hnub no kuv tsis tau muaj nyiaj mus yuav tab sis kuv xav xav tau na los koj ua tib zoo txhob mus nyiag na yom. Es koj mus ua tib zoo nrog tus tswv tham, yog hais tias lawv kam rau koj luab no ces koj luab ua ntej na. Qhov no yog phwj rau koj txoj kev ntshaw tshaj plaws koj cheem tsis tau koj tus kheej yom. Koj mus luab es lawv muab sau tseg es koj mus nrhiav nyiaj na, koj nco ntsoov hais tias koj yuav tsum mus nrhiav nyiaj los them, tsis yog hais tias koj mus luab tag koj cia li yuav ploj ntais na yom. Peb rov qab ua zoo rau peb tus kheej xwb na, peb ua li no ces yog peb yam peb xav tau los peb thiaj yuav tau na. Ho yog hais tias koj cia li mus nyiag no ces thaum lawv kub ces lawv yuav ua li no rau koj thiab ces yus yuav raug poob ntsej poob muag, yog ib tug tib neeg nij xaim tsis zoo yom. Rau qhov koj twb tsis yog me me lawm es yuav tsim nyog koj mus nyiag na, koj twb loj loj ntau hluas nkauj lawm, lub peev xwm ces twb muaj txaus li ib tug niam tsev lawm na yom. Ces kuv xav hais tias tus me ntxhais, koj twb loj loj, koj twb ntau hluas nkauj, yus twb luaj yus niam yus txiv lawm yom. Kuv twb ua tib neeg los laus li no es kuv twb ntshaw ntshaw txom txom nyem los laus li no na. Es luag tej saib tsis taus kuv los yam kuv ntshaw ntshaw lawm ces kuv ua tib zoo pes nrog tus tswv tham na yom. Hais tias kuv ntshaw dhau, kuv xav tau dhau, kuv cas pes kuv tooj kas dhau lawm ces kuv thov luab ua ntej, kuv mam li mus nrhiav nyiaj, tiam sis koj yuav tsum noog tau ib qho hauj lwm rau koj tso mas koj mam li pais luab thiab na yom. Ces lawv sau koj lub npe cia mas koj txhob xyaum ib tug neeg dag mas lwm zaug koj thiaj mus muab tau, ces luag thiaj li yuav kam rau koj thiab luag paub hais tias koj yog ib tug tib neeg coj zoo, tab sis kawg koj txom nyem lawm es koj tsis txawm peem koj ua tsis tau li cas xwb ces luag kuj kam rau koj na. Qhov no yog yus ua txoj hau kev rau yus taug yom. Txhob xyaum ua ib tug neeg dag, txhob xyaum ua ib tug tib neeg es pom luag tej khoom los lam tau lam muab na me ntxhais. Thiab kuv yuav hais ob peb los rau peb tug me ntxhais ntawd na, peb twb yog poj niam ib yam xwb yom. Kuv hais rau nej tias kuv los pom nej no mob kuv siab na, mob mob kuv siab rau qhov hais tias kuv twb tsis tau ntxuav muag los kuv cia li los nrog nej tham li no yom. Kuv cia li hais peb los no rau nej, kuv paub hais tias tej zaum nej yuav tsis nyiam, tab sis mas tib neeg ces tsis hais lawv nyiag yus los yus nyiag lawv li na. Nyiag nej nyiag kuv los thaum yus kub ces yeej kub yom, tab sis peb ces kuv niam kuv txiv lawv ib txwm qhia hais tias luag rau yus los muaj txoj cai rau ntawd mam mam hais thiab yus yog poj niam ces yus hais lus ntau ntau ces tsam ib pliag yus ho muab hais dhau ho siab dhau lawv tod ces tsuas tau plaub tau ntug rov qab los rau yus na yom. Ces muaj dab tsi kom hais rau tej txiv neej es lawv mam li mus hais xwb no na. Los yog yus tsis txaus siab los hais rau yus niam yus txiv, tej kwv tij luag mam li mus hais xwb no mas kuv ua neej laus nkoos li no, kuv txom txom nyem khwv khwv, kuv laus nkoos li no los kuv tsis tau kheev yuav mus hais ib lo lus siab leej twg cov me ntxhais. Rau qhov hais tias luag tsis tsim kuv los kuv quaj quaj laus li no xwb, tej zaum yog nej pom mas ib txhia los yuav hnov tias tsis muaj peev xwm li koj, luag thiaj ntxub ntxub, luag thiaj li tsis hwm, luag thiaj li saib tsis taus, thiaj li quaj laus nkoos li koj quaj quaj qhov muag dig tag no yom. Tab sis kuv hais rau nej hais tias qhov yus quaj no yog ib yam uas koj quaj tag ces koj lub siab zoo mus ib ntus na, thiab koj yuav tsis tau tsim teeb meem rau leej twg los ua rau koj lub siab tsis kaj na yom. Txawm lawv tau ua rau yus lawm los koj muab xav, hnub no koj txhob kub kub, koj yuav tsum txias mas tom ntej koj thiaj xav tau ib qho zoo zoo hais tias koj zam txim tau rau lawv no yom. Koj zam txim tau rau lawv, nws yeej ua ib lub pob caus thiab koj cim ntsoov txog hnub laus, tab sis txoj kev koj zam rau lawv kom txhob muaj lus muaj plaub muaj ntug, txhob muaj kev chawj chim no ces nws yog ib yam zoo tshaj plaws rau peb txoj kev ua neej nyob. Kuv tsis paub ntawm nej tiam sis ntawm kuv zoo li ntawd na. Hnub twg kuv chim chim ces kuv muab qhov tshiab qhov qub xav los ua ke, kuv rov qab quaj ib pluag tag ces kuv tsum xwb na. Ces kuv hais rau nej hais tias cov me ntxhais nej tseem hluas hluas li kav tsij ua neeg zoo thiab txhob kub kub thiab dab tsi los yeej paub tias yus khwv khwv tau ces yeej mob mob yus siab yom, tab sis mas yuav tsum ua lub siab ntev thiab. Es nco ntsoov li ntawd es peb ua lub siab txias txias, peb txhob los ntaus tib neeg, txhob los tsim tib neeg, sawv daws loj loj ib yam lawm es yus hais yeej paub lawm na yom, ces tej zaum lawv kuj yuav ris siab thiab. Twb tsis yog hais tias nej muab ntaus tag yuav tsis poob nyiaj poob txiaj rau nej ne. Kuv tsis paub hais tias nej yuav muab nplua nyiaj nplua txiaj rov qab los kho nej dua los nej yuav ntaus tag ces cia li tag dawb los li cas yom. Tab sis mas qhov no ces kuv hais txog ntawm txoj kev mob mob siab uas yog kuv twb tsis tau ntxuav muag nyob tus niag cev muag zoo kuv cia li los hais nej thiab lawm. Twb yog kuv ua lawv ib sim neej kuv tsis kheev ua no ces kuv pom nej ua no mob mob siab no yom, ces kuv thiaj li los hais ob peb lo lus no rau nej txhob xav li cas na. Cov me ntxhais kuv qhia rau nej, nej muab, yog nej pom nej xav hais tias zoo thiab no los nej muab khaws coj mus xav es ua lub siab ntev, koj zam ib chim ces koj siab txias zog, ib hnub ib hmo koj siab txias zog ces koj yuav xav tau qhov zoo zoo los hais, xav tau qhov yog yog los hais na, thiaj li tsis ua teeb meem rau lwm leej lwm tus thiab. Lawv txawm ua rau koj los cia tus ntawd phem xwb ces yus zoo na yom, yus tsis txhob phem phim thiab no ces yus txawv tsis deb tus neeg tub sab ntawd thiab xwb, yus txawv tsis deb tus neeg tub nkeeg ntawd thiab xwb, rau qhov yus txoj kev phem ntawd yus txoj kev siab heev nws cia li los npog yus qhov zoo uas yus yog neeg tsim txiaj yog neeg khwv ua noj ua haus muaj peev xwm lawm na, ces luag cia li ntsia yus muaj ib qho tsis zoo lawm thiab no ces kuv hais rau nej cov me ntxhais tias kuv niaj hnub los quaj li no tab sis mas kuv pom tau tias qhov kuv nyob nyob kuv los quaj ib pluag no ces kuv lub siab nqig lawm ntau yom. Ces ua rau koj nyob tau mus ib ntus ntxiv thiab nws yus tsis tau mus tsim kev yeeb ncuab rau leej twg ces yus zoo siab rau yus tus kheej tias koj quaj tag koj lub siab nqig ces koj zoo siab koj tus kheej hais tias kav liam mas cia dhau mus no ces nws yog txhob muaj ntxiv lawm ces koj yeej kaj siab mus li, tiam sis rov qab muaj ntxiv ces koj muab ib qho los xab ntxiv ib qho ces koj quaj ib pluag txaus txaus ces koj siab rov qab nqig no xwb na yom. Kuv tsis tu siab rau qhov tiam no kuv tsis tau ua phem rau leej twg na yom. Lo lus siab lawv los luag tsis hais rau kuv thiab luag txawm hais rau kuv los kuv yeej tsis kheev hais rau luag na. Luag kuv ua tsis tau rau luag rau qhov luag hais rau kuv mas luag tsis ntshai siab kuv, tiam sis yog kuv hais rov qab no kuv xav hais tias kuv lo thiab luag lo sib txawv, tsam ib pliag kuv lo ho siab tshaj luag lo lawm thiab. Yus mloog mas tsis siab tiam sis yog luag no ces ho siab siab yam li luag hais rau yus mas zoo zoo hais xwb, tiam sis xam lam ntawm yus mloog ces mob mob yus, yus yuav tuag li na yom. Ces kom peb ua tib zoo xav txoj kev ntaus neeg, peb yog poj niam xwb peb txhob xyaum mus ua tus niam xaim heev heev li ntawd na. Es kuv hais li no rau nej xwb os, leej twg tsis nyiam los thov zam txim thiab koj tsis txhob mus ua phem phem li ntawd rau luag tej ntiaj teb pom na yom.